Bitung Ring Thama constituency arlo BJP asong atumpen APHLC mailong chitor ko dundut. Lakhan Narkep Hamren constituency Nokterang Open State along APHLC Kangdang Amay Kanglipon. Song Son Truk Karbi Racing Kangtang ke ora song atum puthot sanglang ke hat picnic sport along Chinglum Petpen Perang ke amay kepamanpon. Lakhain koi Singhason constituency kaparlo Binhum Dhon Singh Ronghang arong along APHLC jorok tok amay lapen vote kere kamay kepadopon. St. Thomas School along Silver Jubilee Aliraron pen katalon pon. Ni hang Caribbean Bitung constituency arlualong kaprek asong atum sitami election apor lote election ase kaphan koson pensi methang a party kachipa hai ponjima pu alamthi chithan chimon jiaphan asitin polling station along sitami vote committee asai hem dore lepen asong tinsi ingpupon replo lason thak si pini APHLC asong atum sitami song atum non kilega pharman Bitung Ringthama constituency arlualong ingkoi APHLC vote committee asai hem patumian ingpuponwam dambomahut Rongkuru polling station along APHLC asahem patobi jirlo apor BJP claim bangatum pripidam phuno lasop hit puthot patumi APHLC atum bangso sahem kachi humri damahut BJP asong along claim bang phu matik BJP acham cha atum ben bangso me pridun phunsi airset prungset lam thama kachi dando ponno Leven bangso hut Bitung Ringthama constituency pen BJP asong along claim bang phu bang phiatum BJP aphan ke kroi acham cha tum pen APHLC asong atum amai pridun phunsi airset prungset lam thama pen APHLC asong aphan arbogdut Leben hapu APHLC asong japu atom pen sitami arong na pen ahok pet alam pen ingsam jin pen juthanulo athema patumi ke maila puson ke patumi nilitum kedo kali athema election pharmana phansi APHLC vote committee asayhamsi ingbu ponchot ke armule kachito pon oputa kali bonta lapuson sailang no mati BJP acham chatum gunda sarpu ason ben nilitum aphan lapuson nangki wike chokchi lasi nilitum BJP asong aphan ningduk pikanlo laben bangsa pu thaki nilitum election commissioner aphan sitami lamhoi pitame pupusi Bikram Hanse pen sitami ningje pon pusi birtalong pon dongka mukam pen humson bela pen chesong timong report Karbi Daily News Problem ke ni problem ke ni meeting bilang le opposition party ke meeting rakhibo nore court ain ase ainor কথা নহয় আমার সিএম স্যারৰ পৰা তুমি আহিব নি সিএম নহয় বৰ্তমান এনেও সিএম হ'ব কেনেকে হ'ব কম্পালসৰি বকত লাসন লাই Nitum da dep la Rongkuru polling station long kanin ko phang benda mai bi bom lo la pena phang beda la punang pasik sang lo ini le thot wan le tum la office inauguration tum mi office ki mer lo da amat BJP tum wang lo la gunda tum wang lo padap ta nang fi tuwe dang fi batai hini la si nili tum ke condemn lo la tum phat ku pian set ba tuliram rong hang ke ai nu da former ex-CM Karbiang Long Autonomous Council long alang li kupusi gunda le pangreng rong ma munit si bunai nangi ke leader si kred nangi ke songja si parja bom nangi ke bitung long ta bini ani songja ta pawide election ki thur hutum hai bang tai nu ta pawide lagi kupilo komaba pusi to na pasik sa tuliram rong hang kai family arjun tu live non lango jo hala pujo live non lango Nili tum lakai pan gali ke nili tum constitution raj gyan si ke thabian si ke bor ike upi polo la bang kam kedun we lasi non boy election bang ke lake bithung long pen bang ke BJP RSS ke kerem pari prat po la so long bang ke APHLC highway ji mamar bang pusi non pasik sak don nali non daga pasik sak don bang ke nili amen ge jong ete the krosang ho mane do mane do sta dak local committee tum do alang li tum anutin amen dan jong ke ji long sing tisop do la peninut babu in hipudo la peninut la krosang ho sosma je thon chok he alang li matado kasi alang li tum silas bangso bangke instigate lo order bangke la ke chini lor lo tuliram rong hang pensi order ye wan non naso pachai nal tumen ko pisai si deng ponji condemn la ke non model code of conduct ko poro hu nitum DC ben permit do meeting ki pia phani tum DC ben allotment do ku pia polo ni tum hang pa siksa du BJP is no doesn't have any authority
Ili tung alang tuhan permit cuhai authority thang dawe alang tum. Piphan lo non code of conduct do bom ke. DC power do lo ni tum apply dam lo ke. Ni election agent hamren si do lo ke apply bom lo ke. La so teng si tum claim lo ke. Ni tum piphan lo ni tuhan da sona pas siksa ke. La hen lo la si totally condemn. La pen DC West Karbi Anglong immediately action energy arrest energy. La huwe gunda tum phan la si ni Patumi aruni phain kora narkep arni nijang karbiang district arlo hamren constituency ke parlo nokterang open state along APHOC kangdangamai ingnipono bangso kangdangamai ki patoponano nokterang PS pen bang ingkoi BJP labet inut congress asong along chiodun pen pini angtong intikathara phan aningka chithirinti arada tumsi APHOC asogalong chipa ok durinti no Laben nonang kiliji vosik ni phainar kep arni kosonsi wood ki jok nang chima alam the chithan pono lasi APHOC a candidate angtong intikathara phan ongdung awur pensi chapahai ponpo Laben haide da phitami MSC dodon chot pulote amethang MSC bainong pentame ki claim on eke hamren constituency arara phansi claim pi ponji lasonsi mongol sing timong rara phan kachin nek ason ki nindike claim klelo puta angtong intikathar pen than pachini pon Jeng Kapen, Jesong Timung, Karbi Daily News. Both bangke laan puke la bangke kulor bangke sunor bangke itu sungui wai piecita ongdung both pensi APHLC itu haipon po la pen mongosing timung la bangsi tabe ongdung both pensi remta renipo la hello la si la kopi posi la soang deng nang kili rok ma bulutang te la bangke mongosing timung la ningkan krep o kacari kecok cikin dia porlo lasi bini tum arpong tur pring si hempek ta hangpo la pen kala solong bangke rara tum sita medak la ke damtang tum hempek ke hang pami me joini non bangke oi pois ason sido lasi la so non bang bini tum aningar lu hempek ku alam karjulong pen isi ku aning ka cirung tuji pan la so bang itum kirung ji pan boni kon non ke hempek ke hang pami me joini hempek pan isi election ke ti pahaji pan isi arisim enchot mati isi arisim ki anchora joine pilo non ke hempre kalam karjulong lo puta de muni tene ka hoy dang lo mege i bong parke tiporo la ka chong thui ong bolo isi arisim pinchong ne bolo Nilip constituency kapalo sanglang khadalong songthrok karbi risim kangtangkyot atum BJP a ticket kelong dun dedet penajok puthot ningdu kachipaklang pontu Nilip angkang pen kedamtang arni karbi risim kangtangkyot asong mate KPLT KLNLF PDCK UPLA asong kachirabdun kedo anatum chingrum si chingwai chingsai pono Labang so maino abarin KLNLF Army Chief Lapen Finance Secretary Songja Timong Chitongnon Anparta abarim KPLT Army Chief Malong Timongta Chitongnon si Mai Ardibidut Phirangke thino abarim KPLT Army Chief Malong Timong pen kaninje ponge songthrokatum aphan ticket le napipon pedet pusita BJP along si puthot election ka pahe ponje phan cherap chito dun chiputa ningje pontu Siloni Janpen Bijorong Pha report Karbi Daily News ni tumhan prabjin ben lahai towar punon melang punon school punon samme ni tumhan anso se ni tum non ke dotang anso se pen kimisen laso nang claim pi han chuning lilo ben la ponsi nili ka do han me chuning lilo team kar benglong han state government central government masame ni tum juntu songtrok agreement po samme implement sarak nahi prabjin pen se nilam thai ponsi ton BJP सरकार सेंट्रल गप स्टेट गप लापेन दाकार बियांगलों गप लापेन itu songtrok itu itu lamdon citok lo 2021 soal ni bangken itu songtrok amuluk itu antame BJP long ni itu itu jogdan kori itu lah so jogdan kori itu pen aso jogdan kori itu mana ni tu panang honbek ko ni Aso ni kita pen election ta nang lepo. Asi so election along sa tabi ni tumpan at punang te konji pun khelo. So ning the pen sini tum song trok pot bang trok pan ke ni tumpan impoi na ipon wek na imposible hang lo. Patumi arwa chiklo ni phaing kora narkep arni Singhason constituency arlo binhum ahawar arlo dhon sing ronghanga hemalong APHOC aton chirok tok amai laben vote kere kamai kangnipon
lasalong aluhia mana pengpen nang chitong dun laki dipen rongpi central committee sarsing rongpi central committee atum chitong dun lapen lebang some rupsing phangcho chunbang sar theteron atum pensi charipon epechosi amelong bjp asong atum singhason arat mate binhum kedo asam chona tuma phan amor sing tiso ningkan phokar bialong autonomous council em anghoi ingni pondeta kelang pon pedera jok pini epechosi along chipok dun etlo hada kedo binhum dhon sing rohangarong kadu kavepen don inkora ke thom ahem tundo lepen ke voter list laki bang 98 amolong dot la swang pen 95% ke epechosi along si chipok dun etlo lepen binhum dhon sing rohang arong ke kedam nangchi laki dak salawar mate thoi pen inglong karlu kedam nangchi kilometer kep dula sida non puan ta thangna ta kachin thur awe yem amor sing tiso bjp ningkan pho ingni dun dera phita pini arnianta mesana towar cheleng dunong lela leben mesen ki chunalang avela pusi hadak ahawar ara tumpen pachini pon volongkoma jipen jirsong singna report Carbit Daily News doning koira ke thom doning koira pli la somsi do la doning koira ke thom doning koira pli arat atum angbong avoters kadok kave ke haroi si ave chot asila haroi si ave chot sangbong pen ke 95% arat atum bangke nilitum APHLC along si nang che rabdun lo ini pakai hai babu tiso aprang penta la bangke thang ning joino amunit ong la pusinang dodon bomlo thang da klem dekte setami to munit inut la ke ilitum aman pinangji ko joine sin ilitum pado bomlo larta larle derlo men lar plot lo tangte alangli aning oi lagji la pen nilitum than pare pon bomlo lo tangte nang thekdun bompo pusi nilitum mathalo setami alangli kaita kaningje la puhelo nilike kumatma niliphan suri thom kep bak suring koi bak nangki pi halong si dunji pusi ningje bom la pen la pangsolam nilitum than bom lo kai keta la puson ke kalilo la puson suring koi thom kep pu bangke nilitum ke APHLC pen ke pipelo nangli ninga klong pen si khai phan karja pen si claim nangji pusi kai keta than pare bom lo sitami tumi dik alangli phan non ladak inglong polong singasona long IMC akehai omor sing tiso alang liphan suri pho pilo pusi arjulong nil tuma anut kaprek nang tham si alang li suri pho ke long pensi omor sing tiso along alang li hala BJP along chepaok dun derla